Zoo na, zoo, coj me nyuam tshuaj coj hab ncaws dawb, tus coj hab ncaws dawb, noj tshuaj pes tsawg yam los tsis zoo, ces txhob siab deb na. Yuav tau tshuaj no coj los noj na zoo tshaj plaws li na. Tau tshuaj no coj mus noj, kuv qhov nqa los noj tau ib ntus no twb tsis tau tas, kuv twb hnov tau tias kuv lub cev huv lawm ntau, zoo lawm ntau na. No cov hab ncaws dawb mas zoo thib ib li os. Phooj ywg, txom nyem los yuav tsum mus yuav tej tshuaj coj los noj thiab, ces thiaj li tus mob thiaj zoo na. Ib tug poj niam, peb yog cov poj niam yus coj hab ncaws dawb ces yus tus kheej thiaj tsw ntxhiab os. Tau cov no coj mus noj thiaj zoo os. Tau zoo li no na, zoo tshaj plaws li tau tshuaj no na. Lawv tso mas kuv qhov ntshe tsis zoo no kuv muab noj mas zoo tiag li na tau tshuaj no na. Tau no yog zoo qab phuab na, kuv yog ib tug neeg mob qab phuab los ntau xyoo lawm, noj dab tsi los tsis zoo. Kuv mus yuav tshuaj taj laj los noj tsis zoo, mus kuaj los lawv muab tshuaj los vas noj los tsis zoo. Kuv mus nqa cov tshuaj no coj los noj tag mas kuv lub qab phuab zoo lawm ntau. Kuv yog ib tug neeg mob qab phuab haus tsis tau pes xij li, haus pes xij thaum twg ces lub qab phuab kawg mob tas li na. Thiab no kuv haus, noj tag cov tshuaj no kuv haus pes xij xab npais li xwb os. Haus koj noj qaub taub ntoo noj no no los tsis hnov koj mob plab li na. Zoo tshaj plaws na, tshuaj zoo qab phuab no na. Lub no yog tshuaj zoo mob raum na, raum mob dej, lub raum ua a xej na, tsis zoo yus noj los zoo na, zoo tshaj plaws na, tshuaj zoo raum na. Kuv yog ib tug neeg mob raum, kuv twb mob puag xyoo 2014 los. Kuv pais txhua lub hoo maum los muab tshuaj kuv noj tsis zoo na. Kuv pom cov tshuaj no kuv mus nqa cov tshuaj no los noj mas zoo tshaj plaws. Kuv nram kuv tus niam laus los noj na, los muab los kuv nqa los noj, kuv mas zoo tshaj plaws li na. Muaj tus kab mob xwb yam kuv hais lawm no txhob siab deb, mus yuav tus kab tshuaj no coj los noj na, yus neeg yus tseem xav nyob ntev, yus txoj sia thiaj muaj neeg nqis rau yus xwb os tsoom phooj ywg.